Ali ağa Alimov qırımtatar medeniyeti içün meşur bir insan edi, müim bir isseni qoştı. Onıñ elinden biñlerce evlâtlar, talebeler keçti ve öz areketlerinen halqımıznıñ büyük qısımına qırımtatar medeniyetke sevgi aşladı. Er bir talebe bugünki küngece onıñ sözlerini hatırlay, Areketsiz yaşayış yoqtır. Tekrarlanmaz bir oyuncı edi. Böyle oyuncılar bugünki künge yoqtır. Çoq oyunlarnı bile edi. Çoq areketlerin yañı-yañı uydurmağa seve edi. Uçansu ansambli çıqsa oynamağa, o, atta bir ayrı körüne edi. Ne içün degende, o, onıñ köstergen areketleri pek farq ete edi başqalarından. On dörtünci mart künde, onıñ doğğan künü, eger de hayatta olsa edi, 98 yaşını tolduracaq edi. Yazıq ki, endi bu dünyanı da terk etti. Çoq şükür ki, öz özünden soñ büyük bir miras qaldırdı, Uçan su ansamblini qaldırdı. Büyük bir nümüne, büyük bir ad ve bu ansamblniñ işini bugünki küngece işini devamlaştırmağa tırışamız. Men de endi böyle oldı ki, böyle bir şeref tüşti ki, bunda rehberlik yapam bu ansamblde ve mıtlaqa Ali ağanıñ yolunı bu ansamblde devam ettirmeye tırışam, elbette.